Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Balot! Balot! Balot yun dita, gagayan! Napudot pa'y! Ay nawaw! Nakalalaaw ka manan si kasami. Ah, Awan lat ibagam no di balot. Balot. Balot la ka na yunan. apay ka di hula. At ka di parikaw. Inaldaw laangan nga aglaklako ka dito'y waiting shade. Gaputay sulaang matam mo katrabaho. Taglako iti balot ken chicharon. Sa bagay, asino kung mga mintimayat ang mga wat itikasken ka? Ha? Sigurado ang marigatan ka nga agtrabaho. Ngamen, saan mo't nga agbatog dagiti sakam? Husto ka. Pudno asan nga agbatog dagiti sakak. Pilayak kit nga raw. No pa'y kasta. At dalagta mo ti trabaho kabailak nga ramidan. Kas iti aglako iti balot kan chicharon. Trabaho day ta dagiti tattao akaskin ka, ano choice? Talaga ama diti tamas ti dila day jay ngayula. Bayan yun, tata. Kas jay siguro mati kinatao na. Kulam lang na sino mo ta kapipintasan nagsasaw. Napintas mo't piman, tata. Ho! Kas jay ayaw tinapintas. Dakas ti rumrumwar iti iwat na. Un gaya. Sa dino ti pagtrabahuan ni Lovely ita, tata. Agtrab-trabaho iti laundry shop ni Manang na. Iso man lagaya maman makitak. Busy mo't gaya man iti trabaho na. Busy. Ituloy mo lang tati agarom kin ko na. Ikanak man kititi sa nga pulo a piraso a balot na kong. Ha? Agyaman aklaw na tata. Naksayan man ang tilangok. Ay wala. Sukinak mo't sipod pa ide. Mula, ituloy mo lang tati panaklakom iti balot. Di ka maupa iti bagbagati sa bali at tao. Bagbagam tanak mo kabagis. Ay nawaw, apay kaday kabagays. Managuyaw na itangayula. Na, asino man ang tinuyaw na? Ni Sami apilay. Anya, Agraman ti panaglako ni Sami ti balot. Kan chicharon, uyawan na bay. Trabaho ka no day jay dagiti no choice. ay naapaw, talaga mo't na diya babae. Sakit ti ulo akanayon ti ipapaay na. Ano sa mabagbagan kabagis? Aywan, talaga pagsasawak tumanan da diya babae inton agaway. Anya jay indanon da kanyak si Kayula. Ay nawaw, anya manan tindanon da kada kayo, nanang. Inoy uyaw mo kanumat ti kalugaran tayo apilay. Ha? Ni Sami? Ayuday ka na nakaw. No awan tinasaya at nga ibagam iti padam a tao. Aguli magkalatan. Anya ti pagsakitan tinakam ni Sami, kat pudnumat timbagak nanang. Pudnumat asaan nga agbatog dagiti saka na. Gaputad da diferensya na, kasta ti ibagam. Di ka mabutang iti kunada akalma. Ni nanang mo't. Kada kayo adwa, si kansamot ti adda diferensya na. Kasano kuma? Kat kompleto matibagik. Ada dua asakak, dua nga imak, ada dua alapayag ko, ada dua amatak. Kompleto nanang. Kumpleto ka nga agpaysaw, ngamnay. Daytan samot utak mo ti ayan ti diferensya manakaw. Nalaing kalaunay nga aguyaw. Kumusta kan? Lovely ka anakan. Nasaya at matlat na, Uncle Benito. Adaman kaya't ko adamagan kin ka. Anya day ta, Uncle? Agdataton ka di pala ang deja sa amin kin ka.
Wan, Uncle. Apay ka de. Nabayagan, kag dataton da jay keng kasan ka di. Wan, Uncle. Oh, pagkaroon rin mo pa ilaklunan. Ni Uncle mo. Uray no saan nga agbatog, dagiti saka na, kita damot itsura na kanakan. Nagagat pa yung aglako iti balot, kin chicharon, di tawiting sed. Dumtang tulat ta ka di, Uncle. Lukas ta, at naman ni Sami keng ka. Kas na ko na yo, nagagut kan adamot itsura ni Sami. Awan ka po na, tapno diyak magustuhan jay tao. Ay nawaw, mapaanak pa man, iti ayan ni Sami. Idaanon ko kinkwa na tinapinta sa damag. Pudno ka di, tinadamag ko maipapan kada Sami kan labli, nanang. Ay nawaw, anya mananday ta na damag mau si Kayula. Adda ka no relasyon da. Ay diyak ka mo, ti may papan iti day ta abanag. Noan niya nga ta, tinakita na iti day di alalaki. Adda ti diferensya ni Sami. Ngamnay, inaklon tamo ni labli. Anya ko mati issue dita, kat agpadadamot a single. No siyak laang, saan ako na makiasawa? No day jay laang asami ti maasawa. At least kinisamay, nagagat, na diskarte. Guwapo, kan awan bisyo na. Una, ngam incomplete nga ruday di alalaki. Saan nga agbatog dagiti saka na ako nakmet. Asino ti mayat ang makiasawa iti incomplete akas kinkwa na ngay. Oray mo tinubyom, incomplete mo. Kasano kumaan na ibaga yung incomplete ni Rambo? Kat kompleto matibagi na. Saan akas kinisame nga ada mapukpukaw? Kompleto nga agpaiso ti bagi ni Rambaw. Ngam awan mat nga ro trabaho na. Kasano ang naibagam a kompleto day jay alaman. Ninanang mat. Dayjay paylaang mat tinakita na. Anya ti pakpakan mo iti dayjay alable si ka Samay. Ay nawaw, anyot kahit mo sa unyula. Damag ko kat ada ka nung relasyon niyaw. Ha? Uwan, nubiyak ni Lable. Apay ka day? Kaasimat ni labli kang ka. Kabalang mo tabiyagan ni Lable ah. Jak amo kang ka. Siguro, ada ti impakan mo apampaamo kinkwanan niya. Ha? Itikas di akin na pintas ni lablay. Magustuhan na tikas kin ka, asaan nga agbatog dagiti saka na. Grabe ka may. Katpud no may salaang tisakam. Kasano pa yan ni lablay no kastalaan. Anya tinaknakan mo si Kalablay. Anya ti kayat masawan nyo lang. Nobyo mo gaya man ni Mr. Incomplete. Mr. Incomplete. Ni Sami apilay Mas daawak launay, taada kurang na dayjay. Kurang tisaka na ngam inayat mo latamay. Anya. Mas daawak no anya tinagustuhan kang kwana. Uray kas jay ni Sami, nasaya at magpiman a tao. No para kanya, kat complete package ni Sami. Kasano kumaan na ibagam a complete package? Kat saan nga rod nga agbatog dagiti saka na? Di wanan. Si kanti complete package ti nobyo na. Complete package laang no bisyo ti saritaan. Ngam no trabaho, ay tsakam mo. Anya? Talaga nga aglablabos dayjay ayula, Uncle. Apay ni Yula kanakan. Ipilit na nga rod nga incomplete ka no ni Sami anobyo. Ay, no sa anak la nakapagtapal itay, dinanog kunting iwat daya babae. Ni Rambo, tinubyo na day jay, san ka di? Unang kan, Ito rin ni Rambo matanubyo na. May samot lang day nga incomplete, tawan ti trabaho na. Day tabisyo na matinangho na. Uncle, No siyak ti siga, di ka madismaya, iti bagbaga ti sa bali a tao, lovely kanakan. Amok ano ni Sami ti pakiasawam, napintas to ti masakbayam. Ngamin, oray no kanayon da nga ibaga asaan nga agbatog dagiti saka na, kat nagagat magpiman nga agtrabaho.
Kalpasan ti duataw eh. Nagkalaysata mo't lang lablay ba kay? Wen nga rod sami, kasla ka ano lang ang idinagdaton ka kanya. Anya nga iti plano mita. Agtrabaho ka di ba iti laundry shop ni manang mo? Saanen, tulungan ka lang nga aglako iti balot kan chicharon. Mano sa mata kan okay lang katikin ka? Una, nadalos mo't day ta ang trabaho. Talaga nagasatakin ka lablay. Ngayon, saan ka kasi tinadoma nita napili ti trabaho? Tinapatag ka niya kat legal at trabaho lakay. Narigat mo't ano awan lang aruden kwartam, aginarte ka pa'y lang. Agbisin ti pamilya ano kasta ti kapanunutan. Sa dino ti ayan ni Rambo, nanang. Ay nawaw, apay asyak ti pagsaludsudam. Amangan kunak no nakita yo, no sa dino ti nagturungan na. Uno saan, amangan no nagpakada-kada kayo. Ay diyak mo si kanto pa'y nga asawa na, saan nga agpakada. Siyak tulaki dahin, akatugangan na laan. Talaga amang ipaburak iti dara dayta Rambo. Ay basol mo ata isumot ti kinayat mo. Ipanakkel mo iday ta kumplitaw. Saan akas kin ni Samay nga adda diferensya na. Ngamanya ngay ita, kasta ti kumpleto nga ibagbagam. Awan trabaho na, papakpakan laeng ken ka. Siyak nga rodan ti makitsenda sa amin lakay. Una, sakpay lang ti mga awir iti anak ta. Mano atre ti gatangak abalot. Kasi ti sigo dagat gatangan ta. Awanin ti daddo mga ipagatang mo. Awanan ba kay? Day talaan. Ala, agrubwatak nga rodan. Tapno nasapsapan to mat ti panagawid ko. Awan ba kay? Alauna ko mga adda ka dito'y balay. Tama iluto pa iti balot ama ilakaw. Agawa aklat ng tagpalingke. Tapno makaawid ak adagos lakay. Isupay mo't ati mapaglakwam itang aldaw. Sika magayam ti lumabas, lablay. Sa dino ti papanam. Na si kamat gayam yola. Mapanak makitsinda. Ay, naimbag pa'y ni lablay. Blooming latta. Uray adda anak na. Saan akas kada tao? Ay nawaw. Apay akas tati panagkitam kanya. Adda ka dirugit iti rupat. Ah? Ay, kwa? Awan mo ki day? Sika ngay. Di ka di makitsinda ita. Saan pa? Awan mo inter ni Rambo a pagpalingkik. Aywan, adda ni Rambo iti ayan ti kaaruba mi agayim na. No kasta? Ijay gayam tinagturungan na. Nakitak mat ijay itay. Madama ti syatda nga agkukumpare. Anya? Umapalaklaunay kinilabli nanang. Apay nilablay. Blooming aging gaita. Adanak na ang blooming latta. Ay ata nalaing matpiman nga agpilay. Ninanang mo. Katawa am iday, takunam nga incomplete ni Samay. Ngam kita am tibiyag da ita. Adayaw anapimpintas tibiyag ni Lablay ngam sika. Kutyon ti pagturturugan na. Kutsika, ano sampay laeng tinadait asakaw. Ay, no amukla ang akas ti pagbanagak. Awanan ata na ilawan ka mutan. Nalaing kapay ngamen nga aguyaw ite. Di mo ipangpangag ti maibagbagakan ka. Kita day ta mapaspasamak itibiyag mo ita. Please forgive me. I know I love you. Ay, talaga awan sir-sirbi mga asawa. Ne, ada kamit kaya men, bakit? Talaga siyak ti pagpungpung tutum ah. Ay, nawaw, napuro ba ti ulo mon? Awan pa'y mati ko nam amang tud kay ti kwarta. Tapno ada maigatang iti masapsapul tayo. Pangala ako mga ngay ititid ko yung kakitawan nga kwarta kaya. Nay. Kaya't munsa mati matagbat ah. Ay, relax ka layak, bakit? Pangasip at sa iba pang bistabunan at ngoda ti palikot. Ay, tumalaya ko. Diyak pa kaya, tibatay, talayan. Di ko nam siguro kat di kakabala nakamatag. Dahil lang ang tinabati abalot lakay. Kurang dita ba kay?
Pang may saal daw lang dita. Inalakmat kit di ti cellphone number da. Agpa-deliver tanton ang. Agsardang ka kunak nay. Ha? Oh, jakmet kayat ti matagbat No kasta nga raw, agsina talangan. Ay, Jak sus. kasapulan ti lalaki akas king ka. Ah, Di ka pakpakita kanya. Tama nga nung matagbat ka talaga. Sina no sina. Asiro ti bot-bot ngayon. Saan layang asya ka ti babae dito lubaw? Ay nawang. Dayula ken rambumat nga agasawa dagi jay lakay. pwede dyan. Kasla bunang pa iti ikam kamat ni Yula ka nila kayo na. Bunang nga agpaiso. Ni rambumat ngamin. Di na panunutin ti masakbayan ti pamilya na. Kaasi ni Yula. Jak amo numaasyanak wen numaragsakan aklakay. Ah, ay nawa. Apay akas tamot, bakit? Kano nalabas ti pananguyaw na kadata iti. Ipanpanakil na pa'y idi ani rambo ket kompleto. Saan akasken ka nga incomplete? Ay na, napalabas hindi jay bakit? Nakaamiris mo siguro ni Yula. Nauma ako nanan. Ay, anya ti sangsangitam dita. Talaga sina akong dajarambo nanang. Anya nga raw ket isumot ti kinayat mo. Ano sama anak ko? Naibusan ti anos ko. Ang mga no agsubli dito yung balay kat jak makapagtepal. Ang mga no matagbat ko kay day. Ay na anak ko. Nakababain ti kastangar aramitin niya. Basol na ananan. Di nakita da kayon da sami ken lablay. Kat no di manon kami di balay da itay nanang. Ay awanen. Katawaan da kayo dagiti tattao. Kita ti tao nga inuy-uyaw mo ide. Ti tao akanayon mo abagaan iti incomplete. Ket isaw tinaragsak ti pamilya na ita. Pudno nga incomplete ni Samay. Ngamnay, kita responsable nga asawa. Saan akaskin ni Rambaw at ibisyo ken kinasadot na ti pangruna na. Ay nawaw! No addaman pagkurkurangan wenno pagkamkamalyan ti padam a tao, di mo rebeng akatawaan wenno uyawan. Ngamin, di mo ammo ti mapasamak kadagiti sumaruno nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.